Sempiri in Logos de Logu si dd'arrexonaus imparis cun d'un'espertu a pitzus de s'Unioni Europea e de is relatas chi acordant is istatus chi dda cumprint. Ah, bene agataus in TCS, deu seu Enrico Putzolu e custa est Logos de Logu. Oi seus imparis cun d'un'amigu Marco po arrexonai unu pagheddu de Unioni Europea. Cumintzaus cun s'istoria cosa tua e aici cumprendeus poita est arrelatada cun custu argomentu. Tui ses poliglota e custu torrat unu pagheddu a tocai is chistionis fitianas de custa trasmissioni e fais politica de candu ses de candu fiast minoreddu e immoi sighis a dda fai in ambitu prus mannu, sempri de sa Sardigna in sardu, però in d'unu tretu prus ismanniau, naraus. Io soe Pesau chin ambas limbas, chin mama mia chi m'allegat petzi in italianu, babbu miu petzi in sardu, tra issos allegan in frantzesu, duncas m'an fatu bìvere custu contu de sas limbas, de brinchiare da una a s'àtera comente unu jocu. E custu est unu pagu su chi Amus acatau in su sèperu de s'universidade, ma peri a pustis, prus chi non petzi polìtica, eo nd'apo atu unu travallu, m'ocupo de chistiones europeas, de raportos istitutzionales, duncas est fàtzile a bìdere comente totu si tenet a pare e comente no esistin sos confines chi una tzerta polìtica nos cheret fàghere 'ìdere, in realidade b'at comunicatzione Chin totu sos pòpulos e sa limba no est unu problema, antis est un'oportunidade. Tue as istudiadu, ses laureadu in giurisprudenza e poi ti ses ispecializadu in relatas internatzionales. Ispricasì unu pagheddu cust'andala. Una 'orta chi apo acabadu s'universidade cherio 'idere e l'apo 'atu chin chin una tesi chi si narat sa costrutzione de s'identidade europea gràtzias a sas istitutziones e dae custu apo picadu poi sa sa gana de istudiare galu 'e prus comente funtzionat s'Unione Europea, s'ispecializatzione est pròpiu deretu e guvernu de s'Unione Europea e a acabu de custu percursu apo 'istu comente poden oje sas istitutziones dare sa possibilidade peri a cussas minorias chi li naramus natziones chene istadu acatare su locu e su tretu po pesare sa 'oche issoro e duncas immazinare un'Europa, po esèmpiu, in ue dogna minoranza potat acatare una fromma istitutzionale e quindi superare sos istados in ue imbetzes sas minorias no an possibilidade de narrer de ite an bisonzu, cale est s'ostinu issoro e cales son sas netzessidades po su tempus benidore. Ita est s'Unione Europea e poita est diferenti de un'Istadu Natzione e poita est diferenti de is atras unionis de Istadus? Beh, intantu naramus una cosa, no esistit nudda in s'istoria 'e s'umanidade comente s'Unione Europea, custu est su primu passaggiu de cumprendere, no est mai capitau in s'istoria Innantis de s'Unione Europea de àere una realidade 'osi manna chin gosi medas pòpulos chi istan paris in ue non b'aret gherra in mesu e sa s'Unione Europea oje est un'ispàtziu, naramus su mercau prus mannu de su mundu, ma est peri una realidade in ue be son chimbichentos miliones de tzitadinos europeos. Duncas est non petzi unu logu ma est peri unu Sogetu polìticu, cioè est unu logu in ue galu si chircat de acatare sa froma pro àghere abarrare paris chie cheret un'Europa in ue non be sono prus sa diferèntzia tra èssere frantzesu, ispagnolu, catalanu, tedescu, italianu o sardu, ma unu logu in ue imbetzes si pòmpiant sos puntos in comuna. Duncas s'Europa la podimus bìdere pro su chi est istadu. Cioè una un'ocasione po tzelare de si àghere sa gherra e po mizas de annos in cussu continente b'at àpiu semper trìulos tra pòpulos diferentes e po motivos diferentes. Tando chin cussa chi si narada CECA in su cumentzu de. de sos annos chimbanta an imperau su motivu economicu po tzelare de si morrer s'unu chin s'atteru. Est craru chi poi s'integratzione europea est sighia, b'at medas atteras cosas, non s'allegat prus de comunidade ma s'allegat de unione. Custa diferessia de paraulas est po marcare sa fine de unu percursu petzi econòmicu e po cumentzare imbetzes un'àtera àndala, unu mementu in ue si ponen in mesu 'e s'agenda de sas istitutziones sos bisonzos de non petzi sos tzitadinos ma de sos pòpulos, naramus. A pite custu si podet iscrìere un'àtera pàzina chi oje meda zente cheret, non prus un'Europa tecnocràtica si diat nàrrere, non prus un'Europa in ue si idet a cumentzu sos interessos econòmicos, ma un'Europa in ue pro esèmpiu s'allegat de welfare state, s'allegat cioè de cussas mesuras chi oje 'achen petzi sos istados e mancu totu cantos. Un'istadu natzione est immaginàelu comente unu territòriu in intro b'at unu pòpulu chin d'una limba, chin tzertas caraterìsticas peri istòricas. S'Unione Europea imbetzes est unu logu meda prus mannu, in ue si narat chi son unios in sa diversidade, in ue b'at bintibatoro limbas ufficiales e be nd'at àteras comente a sa nostra, comente a su sardu, chi est una limba minoritaria reconnota e b'at peri in custu in custu contu sa possibilidade de un'Europa duncas chi siet unu tretu prus mannu po non prus pessare a sos chi nos at separau, ma a allegare de raichinas diferentes e unu tempus benidore de iscriere totu paris. Seus acostumaus a biri chi is istatus funt cussus e no arrexonaus apitzus de cussu chi podit acuntessiri po megiorai is cosas, po aconciai mellus is ecuilibrius intre is populus e intre is istadus. Arrexonaus difatis de populu chene natzionis e de su benidori chi ant a podi corbai dae s'esperientzia europea. Bidis b'at istados chi oje torran a pedire prus competentzas, cioè prus sovranidade. Competenza cheret narrer chi tue ses mere de 'achere una cosa a solu e non b'at attere chi ti potat narrer nudda. Custu, chi diat poder parrer una cosa bella, in realidade at medas dificultades poi in s'aplicatzione de dogna die. Cale si siet istadu de s'Unione Europea, pro esempiu, non cheret prus chi b'apat una moneda po totu cantos, ma imbetzes chi donniunu apat sa sua. Custu at medas problemas peri po chie cheret circolare, est craru, non petzi su commerciu. Tando, oje cheret a pessare chi Cussa Europa fata dae sos istados est istau unu mementu de s'istoria, cussu mementu est colau e cheret a immazinare ghite tipu de Europa amus a fraicare unu cras. Custu cras est zai cumentzau. Un'Europa chi picat competentzas chi si narat cumpartit chin sos istados ma peri chin sas regiones aperit a medas possibilidades, b'at polìticas de coesione territoriale pro esèmpiu, b'at frommas de cooperatzione tra terrinos chi an netzessidades uguales o chi an peri conditziones de dificultades chi si podent pònnere paris, sas ìsulas pro esèmpiu, sas regiones chi biven in una in una zona naramus meda difitzile po sos trasportos cando est in logu de muntanna, cando est in logu deserticu, b'at realidades in ue est possibile a faghere un'economia diferente e est unu tipu de irviluppu chi non picat a pare a mala 'oza chin sos istados, ma picat prus a prestu a ponnere paris Pòpulos chi biven sa matessi condissione. Si podet fàghere, e s'est bistu chi in medas zonas de Europa custu tipu de cooperatzione at dadu bellos risultados, pòpulos chi aian puntos in comuna chi si son postos paris, si puru fin banda de un'istadu e a s'àtera imbetze parte de un'àteru istadu, si son imbetzes postos paris po travallare paris e lòmpere a una situatzione menzus cufromma a sa a cussa dae sa cale fin partios. Oje bivimus un'Europa in ue amus a una banda istitutziones chi 'achen s'interessu de totu s'Unione Europea, a s'àtera ala imbetzes amus istitutziones in ue. Dogna istadu faghet s'interesse su. Si custu sighit a èssere su modu de àghere polìtica in Europa no lompimus a neddue. Comente si àghet, custu est sa fortzis su primu puntu de picare in cunsideru. Beh, intantu b'at istitutziones chi podent permìtere de, naramus, bìnchere custa condissione de dipendentza de sos istados. Su Parlamentu Europeu est una de sas istitutziones sas prus democràticas chi b'at ca est cussa in ue sos tzitadinos europeos diretamente andan a elèzere sos deputados. Ma in cue in intro bi disit chi b'at una divisione istadu po istadu, dogni istadu achet sa leze sua po elèzere sos rapresentantes in Europa. Quindi s'Italia achet una leze po mandare sos rapresentantes in su Parlamentu Europeu de Strasburgo, sa Frantza achet su propriu e gasi totu sos istados. B'at zassu mannu po poder acatare fintas in cue unu locu, unu tretu po achere colare collegios transnatzionales in ue, po esempiu, una natzione chene istadu comente a sa Sardinna potat finalmente aere rapresentantes chi non sono in cue po more ca sono andados in prus pagos a votare in un'àtera regione comente a sa Sicilia, ma pròpiu po more ca sa Sardinna at su deretu de pesare sa 'oghe sua e de àere una rapresentantza in totu sas istitutziones, cumentzande pròpiu dae su Parlamentu Europeu. Proita t'arregordaus oi in diri is deputaus europeus chi funt elìgius in Sardigna e chi andant a traballai me in Bruxelles funt acorraus paris cun is collègius de sa Sicilia chi tenit una popolatzioni prus manna intzandus arriscaus de tenni pagu rapresentàntzia o giai nudda. Sa Sardinna est sempri istada penalizada e duncas sicomente b'at unu discursu de proportzionalidade de cantos andan a votare, nois semus unu millione e seschentotantasetemiza abitantes prus o mancu, a s'àtera ala sa Sicilia at belle chimbe milliones e duncas semus custrintos a isperare chi frades nostros e sorres nostras de Sicilia no anden a votare po àere sa possibilidade de àere una rapresentàntzia in Europa. Custu est craru, no est giustu e no andat bene, si podet e si depet cambiare. A ispissu intendeus arrexonai, e capassu est una speculatzioni giornalistica, de Europa de is bancas contras a s'Europa de is populus. Ddoi est aberus una sovrastrutura chi guvernat contras, naraus, de su de s'interessi de su beni de sa genti o, cumenti eus nau a primìciu, est sceti una manera de, po pigai unu fueddu de s'italianu, banalizare su discursu? Beh, est craru peri chi s'Europa no est perfeta. Su contu de s'Europa chi at galu meda tretu de àghere est unu discursu meda 'eru, po more ca sa percetzione de su chi aghet s'Europa est meda bassa cufromma a su chi a beru s'Europa faghet o diat poder sighire a fàghere. Ma sa sa curpa o sa responsabilidade no est petzi de sos tzitadinos chi no la cumprenden, est innanti 'e totu de chie in Europa no est capàssiu a comunicare in manera curreta su chi esistit, cales sono sas oportunidades chi s'Europa dat. E tando in cue an acatadu tretu sos chi an bistu una possibilidade in s'Europa. Est craru quindi chie at dinare, chie mofet dinare, chie aghet investimentos connoschet sa machina europea. Chie sufrit, chi siet riccu o chi siet poveru, comente tzitadinu, non bidet s'Europa comente unu logu amigu. Ma nois semus europeos, nois bivimus in Europa e nois semus s'Europa. E po custu chi cheret a connòschere menzus custos istrumentos, ca est in cue chi s'at a bìdere peri comente mezorare sas règulas chi amus oje po abarrare paris. Tui pensas Comente sardu, comente sardu in Europa e ita est a contu tuu su fueddu identidadi, comente ddu intendis? Beh, jeo soe foras dae domo dae medas annos e dogni 'orta chi pico s'aereo mi depo cuare sa cara chin sas manos ca mi falan sas lagrimas cando 'ido s'isula chi s'ismagnat e chi ti dat un'abbratzu. Po mene sa Sardinna est una mamma e Si puru est sa su motivu po su cale mi nche so dèpiu andare, intendo chi li depo torrare carchi cosa de bellu. Custu est su potere de sas raichinas, pessare de torrare carchi cosa po custu locu. E no importat cale est su prèssiu de pagare. Tui scriis, ses finas unu video blogger, cumenti est a registrai unu messàgiu, a arrexonai apitzus de una una cronaca de Bruxelles in sardu, intre totu is atrus chi fueddant sa limba insoru? T'intendis prus liberu de cumenti si podit si iat a podi intendi unu sardu arrexonendi in sardu in Sardigna? Jeo non bido diferèntzia tra allegare in sardu o in frantzesu o in ingresu o in italianu. Sono totu cantas limbas. Est craru poi chi in unu logu comente a Bruxelles sa diversidade est sa cosa prus abidente chi bives dogna die ende in cue. No importat tantu comente naro una cosa ma cheret a bìdere ghite ses narende e sias craru chie as in dae in antis de s'ischermo, de chie ti pòmpiat. Su progetu Sinnios est unu progetu chi pertocat a sa spèdia tua de de contai su mundu de is istitutzionis. Sinnios est naschiu po varios motivos, su primu est chi jeo apo cumentzau ende tecnicu a bìdere chi b'aiat cosas meda complicadas de fagher connòschere a chie non s'ocupat de cussas materias e quindi amus pessau de acatare unu format po contare sas istitutziones, duncas cales sono, comente funtzionan e mascamente po ite sono de importu mannu po totu sos tzitadinos, custu, naramus, torrat in d'unu chi su chi naraiamus dae innantis, est meda de importu a connòschere comente funtzionat unu mundu complicadu ma chi at medas possibilidades e duncas cheret a dare istrumentos a totu cantos. Jeo impero sa professionalidade mia propriu po dare s'oportunidade de connòschere in manera fàtzile ma peri interessante unu mundu chi at meda de contare e chi amus sa netzessidade de cumpartire chin totu cantos vois. Marco, deu ti torru gratzias e isperu de ti torrai a biri illuegus, de mancai cumenti ospite torra in Logos de Logu. Gratzias a totu cantos vois, in bon'ora.